Fashion Fantasy, by the way. To je pa Mihrija. Nije ovaj svet za nas, sestro. Martin Afrodita. Parkiram. A gremo zraven. Hočem da ohranim fokus skozi. Ne moraš čakati, da se bo nekaj zgodilo, nič se ne bo zgodilo. Odjebi. Jesi ti luda, alo? Je lahko prazen svet, če sam en človek manjka.